Ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев общество инфратытӑмне вырӑнти пуҫарусене тӗпе хурса аталантарасси пирки хушу кӑларнӑччӗ. Нумай тӑрӑхра ҫак хушма пулӑшупа ӑнӑҫлӑ усӑ курнӑ. Ял тӑрӑхне аталантармалли программа мӗнле пурнӑҫланнине ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов Элӗк районне ҫитсе паллашрӗ. Чӑваш Сурӑм ял тӑрӑхӗнче пурӑнакансене пушар машини лартма гараж ҫукки чӑрмав кӳнӗ. Малтан техника хӗлле те урамрах тӑнӑ. Ҫавӑнпа та хӗрлӗ автан алхасни пирки хыпар ҫитсен машинӑна ӑшӑтса тапратса чылай вӑхӑт иртсе кайнӑ. Халӗ вара пушар машини хӑтлӑ вырӑнта. Пысӑк ӗҫе тума пуҫарулӑх укҫи пулӑшнӑ. Ҫак пожарный депо уҫни ял халӑхӗшӗн те, хуҫалӑхшӑн та, потому что хуҫалӑхӑн та строени пур, питӗ вырӑнлӑ тесе шутлатӑп. Пушар, инкек-синкек пулас пулса тухас пулсассӑн вӑхӑтра пырса пулӑшу пама пултарать. Ялта пулни шутсӑр лайӑх. Эпир шанчӑклӑ пурӑнма пултаратпӑр. Ҫак проект пин кайса пӗр миллион тӗҫне пине. Хай пропорципе пӑхрӑмӑр та 20% халӑхран, 20% Элӗк районӗнчен, 60% республикӑран бюджетӗнчен те ҫав пропорципе халӑхран мӗн укҫа пуҫтармалли шутласа тупрӑмӑр эпир. Эпир халӑхран пуҫтартӑмӑр 400 тенкӗ. 400 тенкӗ. Халӑх килӗшрӗ, никам та хирӗҫ пулмарӗ. Сурӑмварри ялӗнче пурӑнакансем вара кану вырӑнӗ тӑвас тенӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине хутшӑннӑ ҫынсене халалласа тахҫанах палӑк лартасшӑн пулнӑ, анчах хевте ҫитереймен. Пирӗн ял пӗчӗк, пӗчӗк ялта, ну, пирӗн куратӑр, ни клуб ҫук, ни школ ҫук, ним те ҫук, ни почта ҫук. Ну вот халь пирӗн ҫынсене кӑштах пухӑнса пӗрне-пӗри курса калаҫма ҫын пек возможность пурри питӗ аван. И тӑххӑрмӗш май кунӗнче яланах ҫынсен вот юнашар ялсене кайса ҫӳрени. Вот халь хамӑр ялта пулни питӗ аван. Ӑшӑ вӑхӑтра ватӑрах ҫынсем тухса ларма пултараҫҫӗ, канса ларма пулать, ачаллӑ ҫынсем килсе ларма пултараҫҫӗ ҫакӑнта. Ҫавӑн пекех ҫакӑнта килсе ларсассӑн вӗсем яланах асра тытаҫ пуль тесе шутлатӑп. Эп, что вӑрҫӑра ҫынсам пуҫне хунӑ, Ну, вӗсен пурин те ҫакӑнта маҫакӑшсем, кукашшӗсем вӑрҫӑна кайнӑ, вӗсене вӗсем манса ан кайччӑр. Халӑхпа вӗрсен хапха та уҫӑлать. Ял тӑрӑхне аталантармалли программӑпа килекен укҫан пархатарне Чӑваш Енри пур ял ҫыннисем те туйма пултараҫҫӗ. Халӑхӑн хӑйӗн ҫеҫ пуҫаруллӑрах пулмалла. Пирӗн республикӑра кӑҫал 97 ял тӑрӑхӗнче 104 проект пурнӑҫланӑ тесе каласа хӑварас килет. Ытларах ҫак проектсем хушшинче ӗнтӗ ҫак ЖКХ проблемисене татса парас проектсем ытларах социаллӑ культура объекчӗсене ремонт тунӑ ҫӗре хутшӑннӑ халӑх. Кунта ӗнтӗ шкулсенче классем те, ача сачӗсенчи крышӑсене те тунӑ нумайӑшӗ, кабинетсен ремонт тунӑ, котельнӑйсене. Виҫҫӗмӗш вырӑнта пыраҫ паянхи кун пирӗн масарсене, ҫӑвасене те пӗринте тирпейлесси, тирпей кӗртесси, карта тытасси, ҫуртсем тӑвасси ҫак ҫӑвасем ҫинче, масарсем ҫинче. Ҫак ҫакна суйланнӑ халӑх тӑваттӑмӗш вырӑнта ҫулсем тӑвасси пырать паянхи кун. Пиллӗкмӗш ача пӑча вылямалли ҫак площадкӑсем нумай тунӑ.